Джиги, сендер сұрайсыңдар да, мынандай түсірш, мынандай выживание, мынандай рейд, или тағы да басқа да заттар түсір деп сұрайсыңдар да, мен солардың барлығын істеп жатырмын да, сіздер үшін түнімен ұйықтамасам да, әйтеуір монтаждасам да, әйтеуір қолымнан келгенше бәрін істеп жатырмын да, ал сендер да мен бір түсінбейтін, бір құттай бір лайк басып жіберсеңдер да, и комментарий жазып каналға жазылсаңдар, мен қуанып қаламын ғой, маған мотивация болады ғой, просто да соны кішкене ойлап жүрсеңдер, мен сіздерге бүгін мына видеода жесткий контент шығардым. Сіздерге кәдімгі ұнайды деген ойдамын енді 100%, и осы да лайктарыңызды аямайтын шығарсың деген ойдамын. Осы видеоға давайте бір 6000 лайк жинап тастайық. И бұл видеода выживание, кәм чисто кәдімгідей өзімнің соло выживать еткен кезім, и потом атыстық, кәм жестко атыс кетті, орта жақтарында, басында, соңында. Просто кәм қасыңа бар ғой, шай дайындап ал, или бір сушняк алып кел, или чипсымен бірдеңемен шалқай отырып, шалқайып жатып алып, телевизорды қосып қойып, кәдімгідей сотканы қосып қойып, наушникпен қарайтын видео. Бұл енді сіздерге ұнайды деген ойдамын. Сіздер енді лайктарыңызды осы да аямаңызшы, просто аямаңызшы жігіттер. Приятного просмотра ғой бәріңе. От души. Енді кішкентай бір реклама, и потом видеомызды жалғастырамыз. Басқа жерлерден қымбат ойын сатып алып шаршадың ба? Онда мен саған деген GGSL деген сайттың таныстырын көріп отыр. Бұл жақта деген Fortnite-тың өзі, Minecraft-тың өзі ең арзан бағамен сатылады. Даже CSGO 50 рубльге сатылады. Бұл жақта деген ең төмен бағалар, и ссылкасы төменде. GGSL крем сатып аламыз. Так. Не дегенін? Әдемі деймін да, осы растың графикасы, ну просто кәм, қапталдарда арқарлар кетіп баратыр. Опа, мен алдымда біру фармитет отыр еші. Так, ол мен естік болды одым, по-моему, тимеген. Ағаш фармитет отыр. Так, подходим тихо. Бізге фарм пока не мешает, чеге. Как раз сенің маған. Ағашың керек, опа, свинючка. Ты чё? Попукал, что ли? Сюда иди на. Опа, на. Вау. Thank you, как говорится. Так, енді свиньяларды фармитет аламыз джиге. Так, уже вайптан кейін аман қалу выживание десем болады, енді басталды. Бірталай топливо жасауға, кішкене костяной оқты жасап алайық. Негізінде костяной оқ имба. Келіце етек алдымыздан мен сияқты біреулер шық болу мүмкін. Давайте бинс крафтетіп алайық. Так, мен жап жаңа тірілдім, и бір адамды өлтіріп кеттім енді. Неде олса енді ренжіме, но бізге сенің ресурстарың керек подкаст үй салуға. Так, бізде деген 3200 ағаш, так, мынандай да. Так, джиги, барлығыңызға салам алейкум. Так, неде олса енді осы Раскинг деген серверде өзіміздің выживаниемізді бастайтын боламыз. Енді қазір Global Vibe, өздерің көріп тұрғандарыңызда ештеңе не изучен, вообще кәм, нөл ғой, нөл. Мен деген жап жаңа кіріп тұрмын, бұл серверге бірінші рет кіріп тұрмын. И қазір серверде неше адам отыр? 31 адам отыр. Пока что глобалды ешкім пока көрмеген сияқты. Менің ойымша енді адамдар тартылады деген ойдамын. Қазір кепастергілер жасап қойын, оларды лақтырып тастайыншы, керек еместерді. И потом енді қарайық, біз қазір картаның шетіндеміз, да? Город пен, так, так, мына жаққа салсақ, так, ойланып отырмын, шектер қайқа салған, негізінде қысқа тұрған жақсы ма, енді анандай жерлер керек та маған, ана, типа, қалай айтсам болады, қыс пен жаз бірдей жерді, бір кәм жақында. Менің ойымша L6 жаққа қарата тұрғым келіп отыр, не метка ойдым, L6 жаққа қарата. Так, кеттік онда шектер, жаймен. Так, мына жерде магазин бар екен. Күнді қараң кеу, мой окам, шын өмір дегенде о. Әдем ол свет жанып тұр да кәдімгідей. Өзінің сәулесін түсіріп, так, мына жерден тесік барады ғой. Так, осы жерден тесікке кіреміз. Опа, глушитель. Найс. 20 скраб, жігіттер. Нормально, глушитель 20 скраб. Так, осы жерде зеленый карточка болатын еді ғой, да? Е-мое, тонап кеткен бар мынаның ішін уже. Иә, мынаның ішін уже тонап кетіпті. Бірінші верстакты қою үшін 50 скраб керек. Так, на жердегі азмаз компоненттерді фармить етіп алғанымыз дұрыс сияқты, меніңше. О, тағы шашқа. Мына шашқаны өлтіру керек. О, промах. Оу, трехочковое попадание. Как говорится. Так, менің алдымда мына жерде бір ат тұр еді. Давайте атталайық та, мясаны лақтырып тастайық, енді бізге мяса керек емес. Кеттік өзіміздің үй салатын жерімізге, и потом үй салып, сосын кішкене компоненттер фармить етіп, раттаун тонап, адамдар өлтіріп деген сияқты. Енді Global Wipe-ның барлық заттар қазір
блокировка де. Так, негізі былай ойлап қоям да. Алдымда мен үлкен коптер тұр жігіттер да. На жерлерде үйлер жоқ екен, просто маған үй керек еді да, бірандай бір рейд ететін. Мүмкін ертең қазір Йокамен ағаш есіктер болса, Йокамен или Дұқсулықта болсақ, вообще идеально болады. Солармен рейд етеміз ғой. Осының 200-ін полностью салып жүрейік, не де болса, и потом кеттік. Так. Ана жақтан үй тапсақ болады екен. Негізі нақты қараңдар. Идеальный жер ма дедім ғой, мына жақта қазір город бар. Мынақта да город бар, ар жақта да город бандитов, мынақта деген неше миллион тас бар, ё-майо. Мына қараңыз, ар жақта тағы да бір коптер тұр. Та, былай қарап тұрсаң, енді былай үйгіріп тұрған жоқпын бар, шынымды айтсам. Если дені дұрыс адам болса, башласайтын адам болса, ол сфераның қасына үйінанда город шақарада салады үйді да. Менің ойымша осы жерлерде бір үй болуы мүмкін. Менде бір қазір кішкене коптер болғаннан кейін, опа, не астымызда бір кішкентай кибетка тұр екен. Так, сфера лутачилік кеткен. Опана. Міне, менің ең бірінші көршім таптым. Көріп тұрсыңдар ма мына үйді? Еще сфера аңғасында. Опана, еще неқті деген. Ема, неше түрлі тастар бар. Мына қараң, неше түрлі тастар бар. Так, мен өшерге үй салатын шығармын. Өшерге үй саламын мен қазір. Так, онда өшерлерге үй салып тұрсайық онда. Не де болса. Менің ойымша, мына адамның көршісі болған, менің ойымша дәл болады. Так, бір қазір нормальный үй салатын жер тауып алайын енді, не де болса, мынақта деген дей ма, неше түрлі сфера, неше түрлі металл и просто каменьнің өзіне дейін бар ғой. Так, мына жерлерге разрешено ма салу? Осы жерге поселка қойып кетейік. И потом мына жерлерге барып үй салып тастайықшы. Маған деген просто қисық-мисық мынандай жерлер ұнамай тұр да, потому что ертең үйіңді развиваться ете алмай қаласың. Тал жақтарда адамдар жүр екен мынақта. АП2-мен тіп тіке қылып бетке салу керек болып тұр бізге. Буферка сала алмай қаламыз а то. Мы в полном безопасности, жігіттер. Менің ойымша идеальный жерге салған сияқтымын, үйде бар ғой. Мына қапталымызда сфера бар, город бар, город бандитов, мына жақта тағы да город бар. Пока что лутовой осындай болады бізде деген. Тезірек салып тастайық мыналарды. Менің ойымша идеально. Так, шкафтың ішіне. Так, мыналардың барлығын салып тастаймыз. Так, конечно же, огненный топорларымызды сейвить етеміз. Мына топорларды алып жүретін шығармын енді өзімен бірге. Опа, менің алдымда бір фармит етіп отыр ана жақта. Жігіттер жаман емес е. Жанына есіктің алдында бір чорт школьниктер жүр. Что-то ешкім көрінбейді оны. Үй бар, постелька бар. Енді жертва іздейміз. И компоненттер фармить ету керек верстаққа. Опана, менің алдымда строительство кетіп жатыр ғой кәдімгідей. Ана үйді көріп тұрсыңдар ма? Бұл жақта енді барлығында глобал вайп қой, поэтому көбісінде стрела шар. Мына үйді до конца салмаған ау деймін походу да. Жаңағы екі школьник болса жақсы болар еді. Ана маған өздерінше бірдеңе деп кетіп жатыр еді. Блин, топ етіп қойдым. Аха, бұлар менің көршім болады ғой енді да. Так, мыналардың үстерінде уже буферка салып жатыр. Потолоктарын кәдімгідей салып тастаған. Опана, бұл енді макс 2 ғой. Үйлерінде екеуі болу керек бұлардың. Пәне шықты. Так. Несущная братишка. Так. Серьезно, ты хочешь со мной стреляться? Че, был волан, гасите темза? Плохо стреляю. На. На тебе. Ух, ё-моё, почти. Почти. Так, инин алднабр. Мешок келді ғой. Оп, против огненной стрелы енді кішкене укрытиеде болу керек. Упал. Упал, отжался. Что? Нормально, чел, катаешь, ага. Даже стрелу еще не натянул, уже убил. Да-да-да. Это ты, да? Подходил ко мне. Да, чимейте, мои тиммейты летят. Жду твоих тиммейтов, как говорится. Огненная стрела и он шприц. И карбалет джиги. Оо, блуалдар попали, попались, пацаны. Блуалдардың шапалақтарын сотам көкіп. Даже идеально десем болады. Қазір бір огненный мен затты шприцті изучать ету керек. 213 топлива еще. Оу, май гад. Бұларды енді до конца гасить ету керек еншіктер. До конца прям. Мен сіздерге манағы моментті қосам қазір, да? Сол моментті көргенде шарсыңдар, уже
көрдіңдер ғой, өздері бірдеңе-бірдеңе деп кетіп еді манамаған. Так, мына киімдердің барлығы керек болады бізге. Потому что деген, бұлар енді кәм полный сбор киім ғой. Так, бір арбалетті қалдырамыз. Так, бір арбалетті қалдырайық та. Так, ойбай, мына огненныйды. Так, огненныйды бар ғой да, битсек болады, даже бар ғой да. Үшеуін алып кетіп, біреуін қалдырып қояйық давайте, на изучение, да? И шприцті да то же самое, үшеуін алып кетейік. Так, мыналардың барлығы керек болады бізге. Сөйтсек, аналарды до конца гасить етеміз, жігіттер. Так, бізде қазір огненный стрела и костяной оқтар бар. Костяной оқ, арбалетпен вообще имба. Так, үйлерінің алдында тұрып, бұларда екі есігіт негізі бар ғой. А то есть бір есігіт, бір есік. Гоиндептет тостауға болады негізінде. Так, үйлерінің сыртында да, менде еще деген мана топливо болғанда, ема, үйден топливо алып көлің бірге. Аналардың коптерін ұрлап кететін. Опа, опа, үйлерінде бірдеңе жеп жатыр. Так, үйлерінде бірдеңе жеп жатыр. Так, менің даусымды естіп қалған шығар. Олар сразу арбалет алып алғандарын айтамын да, ё-моё. Сонысы маған қызық болды да негізінде. Мен әлі лукпен жүрмін, бұлар арбалетпен жүр. Так, есіктерін ашып жатыр бұлар. Опа, мына есігін әлі салмаған. А, бұларда бір есік емес, даже бар ғой. Екі есік бұларда. Па, коптер кетір еще. Походу сфераға кетір ғой деймін коптер, иә. Иә, екі голы. Радиация ұрады ғой. Радиация ұру керек бұларда. Опа. Шо? Шо, пацаны? Көрдіңдер ма, жігіттер, екі адам келді де біреу жарылды. Даже екеуі жарылып кеткен сияқты ғой. Әне кетіп баратыр біреу. Менің алдымда кетіп баратыр. Так, мен сот жеті. Сюда иди, братишка. Так, умер. Найс. А кел компоненттеріңді бәрін. Так, сеттер, сеттер. Бұлар бізге керек болады. Так, мынаның досы қаяқта өлді екен? Біреу жүгіріп баратқанына қарағанда ішінде екі адам болды ғой негізінде. Коптер жарылды. Досы осы жерлерде өліп қалған сияқты ғой, меніңше теласы жату керек. Блин, или қашып жетісті ма екен, а? Өлмей. Секіріп жетісті ма екен. Так, мына жігіттер не істеп жүр екен? Опа, есігін ашты. Есігін ашық қойыпты, походу ловушка жасап жүр ғой деймін. Иә. Ар жағында по-любому гантрап тұр. Типа анау бай жетіп шығып кетті, мынау есігін ашық қойды. Мына жағында гантрап тұр по-любому. Жо-жо, бармаймыз сол жерге. Так, мына заттардың барлығын алып, негізі үйге апарған дұрыс еді. Так, мына шортиктерді лақтырып тастайық, вообще керек емес заттар. Яғни лугын алмай кетіппін ғой мен. Мына жерлерде топовый ящиктер тұратын еді. Опа, міне біреуін таптым. Так, нормальный компонент. Нормально. Так, бізде бірінші верстак бар десек те болады. Так, негізінде бар ғой ана адамдардың, ана екі шиголдың затын алып кеткім келіп тұр негізінде. Мен коптерлерін қазір тағы да келсін, коптерін ұрлап кеткім келіп отыр мен. Потому что можно олардың коптерін ұрлауға и еще өлтіріп тастауға да болады. Огненныйды изучать ету керек маған. Тағы да скраб керек, көп скраб керек маған. Огненный арбалетпен жүрген вообще идеально ғой. Так, менің үйім ну пока что нормально енді. Мен екінші этажға вход жасағым келіп отыр, если честно. Апталарына буфер салып екінші этажға вход жасап тұрсам керек. Так, мен бірінші верстагымды қайқа қоямын да, конечно же, мына жаққа қойып қойатын шығармын. Так, нормально, бізде бірінші верстак бар да, енді изучательный столға скраб жинау керек. И потом, содан кейін, ары қарай огненнымен айырамыз ғой жігіттердің. Так, уақыт терет етпей заттарды фармить етіп алайық, ағаш тастар фармить етіп тастайық. И потом, содан кейін үйімді үлкейтіп тастайыншы мен. Так, қапталдарына енді буфер салдым да. Так, ойлап отырмын, екінші этажға вход қалай қылсам болады деп та, шіктер. Менің ойымша бұлан мынадан вход и потом мына жерге лестница и потом ары қарай екінші этажға вход жасайын ба деп отырмын да. Менің ойымша сол дұрыс болады деген ойдамын, потому что үстінен қазір адамдар келіп жатса астынан, мен астынан шықсам үйімнің алдынан күтіп алады ғой. Тұқ сол мен или анау мен екі адам болып күтіп алса, әйтеуір екінші этажға вход болады да. Менің ойымша сол дұрыс болады деген ойдамын, давайте кеттік. Так, нормально. Нормально, нормально. Екінші этажды салдық. Енді бізге деген кішкене аз-маз ресурстар жетпей қалды. Так, давай бетек двойной есік. Так, ананда мен бір адамдық код салам, конечно же. Так, чик. Мыналардың барлығын өзімізбен алып жүреміз да. Енді екінші этажға шығатын есік салып қояйық, ату үйімнің ішінде қазір біреулері отырар. Қазын қуып, натури үйімнің алдында күтіп. Так, менің ойымша екінші этажға проход деген вообще идеальный болғанда, идеальный болған деген ойдамын жігіттер. Сыртында қапталдарында буфер де бар. И тек екінші этажбен кіретін боламын ғой.
оның барлығын мен өзім жасақ қойғам уже. Осыдан келем да тек надан тастан тек дұрыстап секіре қоямын ғой. Енді бірінші попыткадан болмай қалады енді өзім сонда растан деген. Секіруге ондай қат жоқпын. Міне өйтіп секіре қоямын да, ары қарай кіріп кете қоямын үйге қарата. Мен өмше вообще идеально оп, кәм удобно сияқты. Енді заттарды үйге тастап шықтым. Кеттік. Азма заттар фармить етіп кетейік енді. Бізге деген кәм тас деген бар ғой, вообще кәм көп керек. Просто тас керек, пока что сера, анау мынау ондай қатты қажет жоқ бізге. Чисто тас керек. Оо, мына жақта тастарды қараңдар. Мен ана жақта әлі көп тұрым тұр. Так, солардың бәрін, мынаның бәрін фармить етіп алайық. Опа. Сфераның үстінде ящиктер, ящиктер шыққан. Иә, ящиктер шыққан. Ё-май, тезірек, тезірек, тезірек үйге заттар тастаймыз да. Ана жерден үлкен коптерді алайық та, сфераның үстіне барайық. Менің ойымша сол жақтан ящиктерден нормальный заттар аламыз қазір. Компонент жағынан кәм плюске шығамыз ол жақта деген. Вообще идеально, даже автомат түсіп қалуы мүмкін бар ол жігіттер. Так, пока ешкімді көріп тұрған жоқпын үстінде. Негізі крисовать етіп отыру да мүмкін да негізінде. Но бірақ әйтеуір мына жақта пистик автомат жоқ. А, айтпақшы, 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 мен деген ұмытып кетіппін ғой. Гвоздомет жасау керек. Негізінде гвоздомет жасау керек. Чисто арбалетпен жүрген ошибка ол. Гвоздомет жасау алу керек бірінші верстакпен. Менің ойымша алдыңнан әйтеуір шықса гвоздометпен жақ тетіп тастайсың. Так, мен коптердің қыпсы аз қалған сияқты ғой да. Анау үйінің бәрін металл қылып тастаған. Мәссаған, мана кабинеті. Опана. Так. Менің алдымда бір чертер. Так, үстінен шығып жатыр. Шағы, шағы, шағы. Даже сен расшатшишь маған. Надо гвоздомет бар сияқты менің ойымша бар ғой. Уах, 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 уах. Уах, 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 уах. Опа. Йока. Жат. Ледоруб. Найс. Просто идеально, просто идеально. О, жаңа гвоздометті айтып тұр едім, ана гвоздомет жерге түсіп қалды. Гвоздометін алып алу керек. Менің үстіме неше неше шеге қадап тастады анау менің үстіме. Так, братишка, гвоздометің қайда? Екі оқ басында ғой кәм. Икс қылып қадап тастаған соң. Опа, мына жатыр гвоздометі. Братишка, братишка. Ай сау болшы. Мана жаңа айтып отыр едім мен осы гвоздомет керек деп. Іздегеннің алдыңнан іздемей ақ табылар деген осы ғой. Бізде ледоруб бар. Ледорубта на изучение. Барлық заттар на изучение. Тек қана скраб. Как раз ресурстар жетпей жатыр еді. Ё-моё, йока еще. Вайптың басында бұл заттардың барлығы кәм көмектеседі ғой жерге. Вообще идеально. Но менің жаңа менің поселкім ғой. Сфераны лутать етіп бетпей тұрғанда, ё-моё, лутать ету керек еді. Адамдар келетін болды ау. Манағы шорт қайтадан келіп қалмасын енді. Тағы да мешет жететін болсаң ал, енді осы да тағы да шапалаңса түсірем ал. Әне жүр ғой. Менің алдымда. Так, опана. Сен маған сфераға барғызасың ба, барғызбайсың ба, әлі? На, минус 41. Көтеніңе. Иди сюда ты. Куда, братишка? Так, минус 31. Надо пушить. Так, минус 42. Осы 100% пуш ету керек. Все. Ретишка жатшы болды. Келмей ақ қойшы, пожалуйста. Мен даже ұры бұны добить етпейм. Да-да-да. Ретишка. Не злись. Так. Давайте. Ақыры сфераға барайық. Так, ооо, сочный турт. Турт ящик тұр ғой, сочный ол. Тек богатетіліп қалмаса екен, тек богатетіліп қалмаса екен, пожалуйста. Дұрыстап қондырамыз қазір. Оп, опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Ей, менің үстіме құлама тек. Блин, богатетіліп қалды. Еще қазір үстін ұлтат етеміз, хом жазамыз, кетеміз. Опа-опа-опа, астында адамдар кетір. Зыту керек, зыту керек, зыту керек. Ұлтат етеміз, қашамыз. Потому что менде хп аз. Бұлармен атысуға жағдайым жоқ мен. Негізі әрт соғатын еді хп нормальный болғанда, но бірақ мынандай заттарды мен бергім келіп тұрған жоқ. Так, менің ойымша изучательный столға жету керек. Пока что давайте осы жерге қоя тұрайық.
Временно, временно. Так, енді біздің жаңа огненный стреламыз. Так, огненный стрела, так, огненный стрела. Изучать этимыз, да? Пока что, давайте бір шприц қалдырайық. Олда да на изучение. Так, мына заттардың барлығын салып тастаймыз. Так, мына үйімнің негізі буферкаларын салып тастағаным дұрыс еді негізінде. Барлық заттарды бітіріп алайық. И содан кейін шайықшы жеге. Идеально олд. Ажақта патрульный жүрме. Негізі антирад тауып алып, коптер тауып алып, мынаны үстін ұлтат ету керек. Мен коптерді ана, мына үйімнің қасында бір көршілер бар ғой, манаға школьниктер. Солармен барып атысып, солардың коптерлерін ұрлау алып кеткім келіп тұр. Менің ойымша сол дұрыс решение болады. Негізі коптер тапсақ, біз неқта деген порталайзация істеуімізге болады. Мына жерлерге дверной разъемдар қойып қойдым. Мына жақтарға по-любому мен гаражка салғым келіп отыр. Бір түсіндіром. Менің ойымша мына жаққа гаражка салған вообще идеально болады. Опа, сфераның үстінде адам тұр. Жап жаңа көрдім. Я, не, сфераның үстінде адам жүр. Ол ящикті күтіп жүрген адам болып тұр ғой. Яры ящикті күтіп жүрген баланы ол деген бар ғой. Так, мен алардың коптерлерін қарап кетейінші. Коптерлер болса алып кетейік. И өзіміз коптер іздеп кетейік. Негізі компонент фармить жақсы бізге. Так, осы жерден айтып кетейін. Бауырлар, сіздерге қалай? Менің выживанием ұнап жатыр ма? Global Wipe-та. Менің ойымша әдемі кетіп отқан сияқты. Мен өзіме де ұнап отыр кәдімгідей. Опа, аналардың коптерлері что-то жоқ сияқты ғой. Геликоптердің үйінің артына тығып қойған ба екен? Қарап кетейікші. Ай, мыналар коптерлерін жоғалтып алыпты. Походу жарып алған ау деймін. Или коптер мен ана сфераның үстіне барған. Екеуі де болуы мүмкін. Так, аирдроп қай болады? Опа, аирдроп жап жақын ғой. Давайте пешком, мүмкін алдымыздан ат шығып алар, а? Жолмен кету керек еді негізінен. Так, жол қайықта. Так, жол мен жап жақын екен ғой қасыма да. Алдымнан коптер шықса екен. Пожалуйста. Опа. Наваланарың сендер. Жатал басты. Что такое? Что? Так. Алатын дадымы жоқ екен бұл оланың. Артымнан келе атыр кәдімгідей көкен болып. Аха, понял, принял. Бұлар қаяққа шақырып атқан енді түсіндім ғой мен. Көріп түсіндір ма ана айсбергті? Ана айсбергті көріп түсіндір ма? Анаяққа екі үй салып қойған ба, кибитке салып қойған ба, бірдеңе. А, жоқ, үй тұр екен ғой жақтан, нәңгілдей. Блин, обидно, қараңдаршы, мен ананы фармить ете алмаймын. Ала алмаймын да, ана айырдыропты да. Обидно. Не, шанс жоқ анаяққа баруға. Мен ойлап едім ғой, бір жерге құлайтын шығар деп. Кеттік, домой барайық. Жоқ. Опа, астында ящиктер жатыр. Давайте жәйме астына құлайық. Зеленый ящик көріп тұрмын ғой что-то. Байт емес байкер. О, 12 труба. Найс, мынақта что-то труба жағынан вообще идеально ма дедім ғой. Опана. Қолымызда қазір 116 скрап бар. Менің ойымша по скрапу нормально. Изучательный стол бар, енді бір шприц изучатель толуға. Бізде скрап жеткілікті да. Так, коптер іздеу керек, коптер. Опа, на тағы боевой еш, 4 бадик. На Томсон и СМГ, да? Опа, на бұлар керек болады о. Блин, я бұнаның бәрін фармитетті сау керек маған. Шықтер, по-любому. Огненный киркамен шығып, на металдардың барлығын фармитетіп, үйді увеличит тастау керек. Так, шприц изучать етеміз. Так, на топовый, ледоруб керек болады бізге қазір. Так, 20 скрап нормально жетеді екен. Так, менің алдымда металдар талпа жатыр. Ё-моё, мына металл сфералардың бәрін фармить ету керек қой. Та, сфераның үстінде адам жүрген жоқ па екен? Жоқ, ешкім жүрген жоқ. Онда металдардың бәрін фармить етіп алайын. Ё-моё, мына просто кәм идеальный зат па дедім ғой, жиге. Просто кәм идеальный зат па дедім ғой. 1200 сфера фармить еттім, бір нандай сфера кәм тастан. Хима. Шынымды айтсам, мен бұндай затпен бірінші рет ойнап отырмын, мен мынандай огненный топорлармен. Кәм рахат екен. Просто идеально жеге. Енді үйіміздің барлығын металға айналдырып тастайық. Барлығын болғанда іш жақтарын ғой, ішім айтқанда. Ну,
просто огненный топор, огненный. Има просто топ кожиктер нагрындар. Он бурман просто кем. Бр, икш, черт пас, бисалта тас фармитеттым. Он бурман с него. Металлой, има базара нет. О, родная, родная, родной мой, дорогой мой. Таблынгау, таблынгау. Таблынгау. Ишигин издедим. Ишигин издедим сені. Кукейсау, кукейсау. Апталшиктерден бір байти тоткан бір черт чок пакен. Стайк барсын, стайк. Сені ешкінге бермейм мен. Так, аржақта бір коптер жыма, бірдеңе жарылған ищи, аңғарыңдар. Бізге компонент керек, екінші верстак қойуға. Екінші верстакты жасау алу керек болып тұрттыр. Маған деген город атпай мекен. Менімші атпайды шам, наулардың бәрін перерабочики тамға деп едім ғой. Есосын жаймен, мынақтан гараж сатылса, гараж сатылатын. Ал ағайындар, атпайды шарсындар да? Ассаламу алейкум. Безопасный режим ғой. Перерабочики тығып тастаймыз бе барлығын. Капталдарда адамдар жоқ па екен? Маның артында. Опа, 60 скрап, нормально. Не, если честно, 184 скрапты это солидно, солидно. Аз мазаттың ішінен. Так, мынақта магазиндерде не сатылады екен, солардың барлығын қарап кеткім келіп отыр. Потому что на жерде магазиндерде не сатылатын мен вообще кам білмеймін шынымды айтсам бар ғой. Так, мынақта МПЗ-лар бар, так бізге МПЗ керек емес. Маған деген негізі гаражка керек. Гаражка тауып алған дұрыс еді негізінде бар ғой. Так, мықты револьвер и гантраптар сатылады 900 долларға мәс саған. Олардың барлығы базар жоқ керек қой, но бірақ скрап жетпейді. Екінші верстак қою керек дегендей. Так, блин, синий карточка. Блин, синий карточка на... Жоқ, мен раттаунға орам қаз, раттауннан синий карточка алуым керек. Опа, на, мықты нормальный үйлер бар екен, бұйырса. Заттардың бәрі шықса, осыларды рейд етеміз ғой, бұйырса. Клин металлический есік пен клин крутой. Топливан жаман жейді екен бұл. Мықты бар ғой, коптерлер жаман жейді екен. Маған срочно гаражка табу керек, гаражка. Просто срочно гаражка табу керек жерге. Так, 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 так. Мықты адамдар бар ма екен? Оның ішінде ешіктер бар ма екен? Так, бәрі көп ешік тұр мына жерде. Бірақ мына жердегі ешік жоқ. Так. Ох, ё-майо. Қазының отқан жерін қарашы, ё-майо. Сразу басқа қадап тастаған ғой. База жоқ, әдем позиция лот не де болса. Гаражка! Эй, қоя ғой болды, эй, NPC. Ема кәм. Бүкіл оғын атып кеткеніс маған еще. Бір промах бермейді ғой еще, ема. Все, надо домой. Так. Ай, красавчик ты мой, эй. Вася. Хорошо, ё-майё, осы кәм, осы гаражка жетпей тұрады ғой мана, осы ешіктің ішін қарап кетейін деп едім жаңа бар ғой. Дәл сеппіне, дәл сеп. Енді бізге шештеріне жетпейді. Пока что изучать етіп қоя берейін. 215 скрап бар. Все. Менің ойымша керек заттардың барлығын изучать еткен сияқтымыз. Так. Мынандай бір жерге келді ме? Так, білмеймін, мына жақта не бар екенін де даже бар ғой. Астында ат. Жи лоткілер тұр ма, аңғарыңдар кәм. Жерде лодка жүр ғой датауы. Мыналардың үстіне қалай шығуға болады? Опа, міне тастардың үстерімен шығуға болатын сияқты ғой меніңше. Опа, мынадан былай жүруге болады міне. Опана. Алло. Да. Ты здесь живешь? Да. Угу. А кто еще? Я только. Как тут атмосфера? Классно. Ясно, ясно. Ревик? Могу ревик продать. Серьезно? Да. За что? За что? Металл? Да. Окей. Я еще ник запомню сейчас, да? Я тебе этот трейд скину. Окей? Примешь? Да. Я тебе металл и мне ты мне этот. Понял, понял. А с патронами, да? С патронами. Фрагмент металла за цатам дидо. Револьвер. Мингуем еще идеально даже ору. Просто фрагмент металла. Ревик сатывал, он вообще базара нет даже. Ох, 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 неужели мен сен таптым? Енді осы тапқаннан кейін осы айырылып қалмау керек. Маған шестер не керек, кәм, срочно шестер не керек бар, о? Вообще шестеріне түспей атыр ғой даже, прикиньте, жиги. Керек кезде түспейді, о, анақта магазин бар. Давайте магазинге жаққа қарата барып қайтайықшы. Үстінде ешік тон алмағанына қарағанда. Үстінде адам жоқ сияқты. Так. Шестерни. Блин. Залупа какой-то. Так. Переработчики ляхтар тастайк на нынг бәрін.
Нормально, скраб керек болады бізге. Пока. Истелем дегенше, ішін қарап шайық. Серьезно? А че, зеленый карточка жоқ па не? Базара нет, сендерге бар, кәдімгідей. Опа. Бізді үшінші верстаққа жетіп тұр. А то есть екінші верстаққа. Так, негізінде домой кеткен дұрыс. Арғарай бар, екінші верстақты қойып, үйге барып. Кетек құрсын домой. Блин, астымда үй құрастырып жатыр біреу да. Сразу неге айналдырып жатыр, походу бомжа деймін. Так, дом, милый дом. Үйге келеміз. Неужели мен шештеріне тауып алмадым, а? Шо, пацаны? Мен коптерімді алып кеткілерің келді ма, неге әдімгідей? Давай, чешіктер, бетекші. Мен негізі гаражкан серьезно салғым келіп тұр. Пока что шестерін жағынан бар ғой, шекам бұйырмай жатыр. Сол үшін мен магазиннен сатып алам. Так, екінші верстак. Давай, бречке. Шедан. Нормально. Так, енді азымаз одан да дака 235 скрап қалды. Тағы да заттарды изучать етіп аламын. Жаңағы үстінен что-то бір өлер өтіп кетті негізінде бар ғой. Мен коптерімді алғысы келді ау деймін бұлар деген. О, бұларды мен жай-жайдан жайға коптерді бермеймін ғой қазір. Жынданып тұрып бар ау, 16 серіне сатылған соң. Давайте гараж жасай берейік. Так, 1, 2, 3 гаражка да бізге керегі. И потом ағаш таламызды, бізге ағаш жетпейді екен ғой, ой-ой. Ағаш барымыз жету керек екен, жігіттер. Так, компоненттерін неге қоя береміз. Так, бізге деген, бізге деген. О, трейд лақтырып жатыр. 3000 ба? Патроны. Нормально. 13 минуттан уже револьвер ашылады екен. Так. Найс. Бізде револьвер бар. Ай, сау болсын, бречке. Давайте револьверді изучать етіп алайық. Скин қойғым келіп отыр. Өзімнің гаражкамның скинін қойғым келіп отыр еді. Оның негізінде мына жерде басқаша скиндер бар екен. Так, қандай скин қойсам болады екен? Ема, кәдімгі выбор көп екен мықты деген бар ғой. Бірақ мына қапталдар уже аз екен. Ну, давайте мынадан біреуін жасайық. Осыдан біреуін жасайық. И потом. Давайте мынадан біреуін. И шу, үш түрлі болып тұрсын да. И потом мынау қалай екен. Меніңше мынау нормаль. А жоқ, мынау ойыншы. Меніңше идеальный болады деген ойдамын. Так, давайте біріншіге. Конечно же, мынаны қоямыз қазір. И мынау кетті. О-о-о, жанып тұрады еще. Мынаны қараңдар. Енді мынау мынанікі. Біз револьвердің оғымен барлық зат изучен. Екі револьвер шатырық пока что. Па, уже біз револьвер шығарып жатырық та. Бізде қазір так, енді азмас порықтар шығарамыз енді, конечно. Так, 128 порық. Нормально. Енді револьвердің оқтарын шығарып қояйық. Так, давайте по максимум шығарып қояйық. Меніңше идеальный вот. Ё-моё, 515 соғын шығарған соң ғой. Базара нет. Так, револьверді пока что бейтіп қоямыз. 9 минут уақыт қалыпты. Револьверге 9 минут. И 9 минуттан кейін біз уже револьвермен жүгіретін боламыз. Былай-былай. Чай оранж. Мана андай чорт крысалар отыруы мүмкін да. Сондайлардан қорқатын болдық қой. Так, енді мана чорт алдымнан шықсаң бар ғой. Енді жабыстырамын ал саған. Стопудово жабыстырамын сен. Ананың ішінде нормальный заттар болады да просто, жігіттер. Сол үшін мен қа келіп отырмын. Потому что енді выживай жеткен кезде енді по-любому керек қой бізге. Сикіріп тұрмасақ. А то жабыстырып жүреді. Опа. Ох, ё-моё, мынаның ішін бәрін лута жетіп кетті бұл. Мықта ештеңе қалмаған ғой даже. Мен манағы коптерім әлі тұр, ё-моё, даже мен коптерімді алмаған мыналар деген. Екеуі де понадобится. Опа, карга. Рели? Блин, жиги, карган 100% лута жету керек. Бұйырса келесі бөлімінде жегем. Если мен үйім тірі болсам, бірталай жерді рейд етеміз по-любому. Так, ботлар бар ма екен үстінде? Так, нормальный приземление. Мына жақтардың ботларының бәрін өлтірген мыналар. Мына жақта боевой ящиктер тұлта жетпеген. Ноутбук нормально. Самый главный бар ғой да, по-тупому өліп қалмау керек қой. Оши, сегіз шестеріне. Опа, тағы бір боевой ящик. Мыналар боевой ящик. О май гад, сапля. Ема, сапля. Бұл жақсы сат қой негізі. Негізі мен плюстен бар ғой, даже дым істеген жоқ мына жақта, но бірақ жадность дәл астымда жүр. Ох, ё-моё, топ кетіп қойдым. Опа, міне
Наны қосу үшін келу керек мінеқа. Үшінші шинокты өздері қосу керек мен емес. Осыларды күтем мен қазу шерлерден. Опа, міне, идеальный позиция, просто идеальный позиция. Келет, жабыстыр жүреміз. Хоть біреуін ұстау олу керек қой маған, хоть біреуін. Біреуін ұстадым, болды бітті. Арғарай, екіншісімен бірге бір қиын болмайды етер. Тағы да адамдар келдір. Тағы адамдар келді. Жігіттер. Ша будет з жаришка. Соған атлекат істет, налар қазір. Давай, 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 я тебя прикрою, давай. Ай, ультрадан она нахра. Па-па-па-па, мин круг полмукан. Иха. Даш курда удим даш. Курген сяхт мигаемщи. Кург полт-то. А, екі жақтан қысып сады. Опа, мен алдымда адам. Екі адам даш. Даже екі адам. Опа, мен тұрып қалады. Опа, нашын кей. Ё-моё, нолар екі жақтан кәм. Один упал. Упал, отжался. Упал, отжался. Попал, по-моему. Так, охотник и медицина. Блин, она орса Джима көмектесу келді, да? Но бірақ мен жилде бөліп, затымды алып шығып жетіспей алдым, ё-майо. Опа. Блин, глаз замет, что ли? Ну ты сох ризм, а? Так, екі револьвер олда. Еще бурвар. Так, пятик. Так, меди жесткий идея оттор. Аларда нагаптала лехтрамс. Револьверда. И китка. В атаку. Ну, черт, а я лехта жру. По-моему, досунг ту жру, Димано. Начина. Досунг ту жру, синг, синг, досунг, лутати толом. Ху-ху-ху. Идеально. Идеально. Алтмунг сигж сера. Ё-моё, ну ты тормоз, а? Ну ты тормоз. Просто. И жесткий плюс тема лоджиктер. Идущий крик-то. Им скипшай. Ема. Вообще идеально. Она бру меня отсотр, так к меня отсотр. А, да я был сототр, он один. Жирма мунтас, ик мы. Алтмунг сигж сера. Так, давайте брарбалет поставим. Огненный ок. Ема, бур. Менде жаңа анықта да бұр олды ма, елі мен қолымда бұр олды ма? Походу қолымда просто бұр олды ау дейм. По-моему, енді идеальный олған сияқты оң. Через есік көседе үстінен нажақтар талпа гараж келері олады. Нажақтар МВК ұжы, нажақтан керетін болса, сіреп бір гараж қыза шешет деген ойдамын. Егізі давайте, мынаны алттастап бар ода, нәжеге проходқа тағы да бір гараж қысалайық. В полном защите ожигтер барлыға кәдім идеально десем болады, даже бар ма, да? На жерге енді изучательный солды қойып қоямыз. Ну, менің ойымша вообще идеальный болған сияқты, да? Согласитесь, пацаны, барлығын комментарияға жазып кетіңдер. Менің ойымша үй деген вообще идеальный болған сияқты, даже кәдім просто идеальный сияқты. Давайте кішкене ағаш фарм етіп алайық та, мыналардың бәрін плавкіге қалдырып кетейік. Көр, так 2000 тағы металл бар екен, так мынаны да балқытып тастайық. Так, зажечь тимза. Мынаған давайте 3000 ағаш салып кетейік. И мынаған осындай ағаш саламыз. Так, сераны балқытып кетеміз. Бірақ сераны екіге бөлейік. Давайте осылай. И мынаны басамыз.
И осылай міне. Просто кәм келем дегенше 7000 металл балқып тұрса. А, сера. Все, идеально жіктер. Я бірталай сағат запись жасап болғаннан кейін енді как бы перерыв жасау керек. Шай тамақ ішуге кеттім и келгеннен кейін үйімнің алдында кәм жоске атыстар болып отырды. Көреміз. Так, жиге. В общем деген мана бір мана орыс бала бар ғой міне мынау. Осы орыс бала маған деген жаңа мынандай щитоктарды, а то щиттерді и потом броня берген жоқ енді, но бірақ мынандай кәм топовый киімдер берді. И еще 500 ба скрап берді маған. Мен 200 бірдеңе скрап қостым мына жерден. Так, мына заттардың барлығын изучать етіп алайын енді. Так. Все топовый куртка, топовый заттар, мынаның барлығы. Так, үйімізде манағы қайнатып кеткен менің пешкімдегі 7000 бірдеңе сері балқытып кеттім ғой мана. Соның бәрінен осындай порық шығардым жігіттер. Бізде қазір 4840 порық бар. Менің ойымша енді қазір так опа ар жақта адамдар атысады. Менде еще зеленый карточек бар. Мана қыз орысса болсын, ема кәм. Бірталай зат берді. Мен одан сатып алдым негізі, бесплатно берген жоқ. Мен осындай үй пышка. Блин, ана пышканы алу керек. 100% 100% мен жігіттер мынаған 2 сағаттан кейін ба 3 сағаттан кейін кіріп тұр мына серверге қайтадан. Опа, опа. Понял, братишка? Понял тебе. What the fuck? СМГ-ли шыққан ғой. Ема, СМГ, джиги, прикиньте. Момент, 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 момент. Так, жестко вердым. Бірақ ультра алмай қалдым, блин. Упал. Упал, отжался. Утайм. Красная карточка. Беретта, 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 айда. Вот, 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 бери. Беретта. Найс. Вообще идеально, просто идеально. Енді береттаны біз не істей алмаймыз ғой. По-любому изучать алмаймыз. Сондықтан да аналарға қайтадан бару керек жеге. Так, револьвер салып тастаймын. Кеттік, аналарға қайтадан барамыз. Блин, ана СМГ-ні алу керек маған. СМГ. Аха, досы. Мен құрып қалдың ба не? Так, голова. Блин! Жетіспей қалғанымды қараш. Блин, СМГ. Бомжы глутать етіп атқан сияқты мені бар ғой. СМГ-шнікті. Брудет. Но мен ұлтат етіп алған СМГ пышка. Айттым ғой, айттым ғой. Барлық заттарды қайтарып алдым. Пышканы мен на изучение қалдырам. Пышка бізге керек. Но береттаны сірә изучить алмайсың. Мені пушит жүрген сен олар жынды екен ғой нуктармен. Адам болды. Тоже умри. Блин, наларды вообще атып та қажет жоқ бар, осыларға оқтыра тетіп. Анау че? Олтық пана да? А, қолында револьвер ма? Бірдеңе бар ананы деген. Қолым шашайтып тұр ғой чата. Солау дейм, даже бар ғой СМГ-мен кетіп қана. А, жоқ. Опа, анау маған атып тұр ма? Ле қалай? Опа, а, бір-бірін атысқан екен, бір-бірін өлтірген екен ғой. Антират и... Так, антираттың қолында револьвер. Че, упал. Найс. Так. Жатал басты. Так. Мне жатыр ғой, револьвер. Ано, револьверін тауа алмай қалған ғой, жігіттер, прикиньте. Револьвер да тауа алысқа құлап кеткен да. Найс, плюс антират. И 29 оқ. Тағы еще револьвер, скинмен еще. What the hell was that? Енді бұндай видеоға лайк баспасаңдар білмеймін, ал маған деген қатты ұнады. Мен өзім қарадым кәм, шынымды айтайын, өзім басынан аяғына дейін қарап шықтым бұл видеоны. Енді кәм бір 45 минутқа дейін емес, бір 30 минутын чисто қарадым кәм. Өзіме қатты ұнады, сендерге де ұнады деген ойдамын. Если осындай видеолар чаще шығып тұрсын десеңіздер, бұл енді глобалдың глобал вайптан кейін сразу бірінші бөлім аман қалуы, менің бірінші бөлімім. Енді 45 минут қылып шығардым сіздерге ұнайтындай қылып. И еще бұйырса келесі бөлімі уже атыспен, конечно же, рейд болады. Ол жақта да выживание болады. Но енді келесі видеода кездескенше, до конца қарағандарың үшін көп-көп рахмет. Осы видеоға давайте 6000 лайк жинап тастайық.